Yes, yes, yes. Magandang araw muli. Si Kuya Goods nagbabalik, no? Uh, meron tayong uh, re-reaction na naman. Grabe. Iba pala yung uh, usapan dyan, no? Uh, Investigasyon, pero ang nangyayari eh, parang tulong-tulong na. So, mga kasama, tignan natin kung ano yung uh, mangyayari dito. Mainit, mainit talaga. Hindi ko alam kung ano yung problema. Bakit ganun kainit? Ah? Matapos sa uh, oh runungan di umano. Ah <laughs> uh, di ba? Oh, nagmamarunong kasi. Kaya uh, hindi sila mananalo dito kay ano. Ah, kay Marcoleta, kay Congressman Marcoleta. Oh, panoorin natin ha. Kung wala kayong itinatago, bakit takot kayong ilabas kung ano ang totoo? Ito ang naging revelasyon at tila pagsupalpal ng sagi partless representative na si Rodante Morcaleta sa mga kontrobersyal na kongresista na si Luistro at Benny Abante matapos ang mainit na sagutan sa House of Representatives sa pagdinig ng budget briefing ng Office of the Vice President para sa fiscal year 2025 hindi pinalagpas ng sagip party list congressman na si Rodante Morcaleta ang tila pagpigil ng ilang mga mambabatas na isiwalat ng commission on audit ang tunay na dahilan kung bakit ang opisina lang ni Vice President Sara Duterte ang kanilang pinag -iinitan. Hindi inaakala ng maraming netizen na mapapanood nila on live television. Ang tila pagbidabidahan raw ng Kongresmana na si Luis Tro na pilit pinalalabas na may mali. Ang Commission on Audit sa na naging finding sila, na walang mali sa nasabing budget ni VP Sara. Oh, mismo nga uh, Kowa na ang nagsalita sa inyo. Bakit kailangan nyo pang ha uh, uh, ulit-ulitin at sabihin na parang may mali, no? Oh, uh, paliwanag 'yan, no. Kaya dito sa video na ito, nakakatawa ito. Parang merong uh, nangyayari dito, uh, kampi-kampihan na. Oh. Oh, sabi niya, pilit niyong nga uh, mali ang disallowance, eh hindi naman na yan uh, fina final judgment. Oh, sabing ganon. Oh, sige, ano pa? Mas naging balpang maraming natazan ng tila sigawan mismo at duro pa ng congressman na si Benny Abante ang sagip party representative dahil sa mga isiniwalat nito sa publiko. Tanong ng maraming netizen, bakit raw nila pinipigilan ng tao kung tunay at totoo naman ang ilalabas nito? Tama. Byron ba silang mga ipinatago? Narito ang buong balita na um Yan ang uh, katanungan. Bakit ba merong tinatago ba naman? Ah, bakit Nako, bakit takot na takot kayo? Hindi nyo, hindi nyo ba kaya si uh, Congressman Marcoleta? At uh, ang nangyayari ngayon eh, ha, kampi-kampihan kayo? Oh. Yan ang problema nyo ngayon. Diba? Kaya panoorin natin to ha, mga kasama. Of Her Excellency Vice President Sara Duterte to take her oath in today's hearing in the conduct of inquiry in aid of legislation is an affirmation of her stand, her position during the budget briefing of the OVP. And this representation wishes to manifest that when the resource speaker does not take her oath then it follows that whatever statement she will provide we call it it could not hold any water that being not under oath the same cannot be used as an evidence in any inquiry in any proceeding mr chair in other words her refusal to answer in the last budget briefing of the OVP is tantamount to our stand in today's inquiry of refusing to take her oath. That is for manifestation, Mr. Chair. And with that, Mr. Chair, I wish to remind the committee, our esteemed colleagues, and the Filipino people of the constitutional mandate that public office. Is a public trust. When there is a question, we're bound to answer. We're bound to explain. As a matter of fact, no less than the Philippine Constitution provides, we are accountable to the Filipino people at all times. We are now confronted by the issue on confidential fund. And I wish to emphasize, ang confidential fund po, ay pera ng taong bayan. And we owe it to the people to explain kung paano ito ginastos, san ito napunta, and to be specific, sinunod po ba natin ang Joint Circular Regulating the Use of Confidential Fund. Mr. Chair, I wish to raise as well, to invoke as well, and remind our esteemed colleagues that pursuant to the separation of power, we, the Congress, is exercising the power to legislate. Under this power, we also have the power of the purse. We can amend, we can revise, we can approve, and we can disapprove the budget that was proposed to us by the executive. And I wish to remind as well that the best instrument which shows The power of the purse of the people is no less than the general appropriations bill which is an embodiment of the allocation for the entire Philippine government which is the result of the legislative process of the Congress. In other words, ang budget po ng ating bansa ay napapaloob din sa isang batas. saklaw ng kapangyarihan ng kongreso and that is the power to legislate to be able to make sure that the power of the purse is properly exercised we are granted as well by the oversight power and that is to make sure that all our legislations that includes the budget of the national government the general appropriations act are well complied with by our fellow public servants. And to make sure, and as a consequence of this oversight power, we have this inquiry in aid of legislation. So I just wish to remind the Filipino people, and that includes the OVP, ito po ay trabaho ng Kongreso. Busisiin ang budget. And not only that, to exercise the oversight power to make sure na pong ating mga legislation that includes the General Appropriations Act ay nagamit ng tama ng mga ng gobyerno. I hope that the OVP will be enlightened to address the issues instead of attacking this institution of politicizing and matters concerning politics, Mr. Chair. Third, Mr. Chair, we should be uniform in the application of our rules. If we are guided by the constitutional mandate that public office is a public trust, if we observe malfeasance, misfeasance, and nonfeasance in the LGUs, as a matter of fact, we have pending inquiry in aid of legislation. concerning LGUs, kung iniimbestigahan po natin ang Office of the Mayor, kung iniimbigastahan po natin ang Office of the Governor, by equality under the law, we should conduct an investigation as well <laughs> to the Office of the Vice President. And I wish to thank the Honorable Valeriano for taking a stand before the plenary To initiate this inquiry in aid of legislation to address the observation not only of this representation, but of our fellow members of the Committee on Appropriations <laughs> about the irregularities which we have seen already in the disbursement of fund, as a matter of fact, not only of the confidential fund, but even the regular allocation of the OVP. With that, Mr. Chair, may I proceed to my question for the Koa. Kadi na yes. po. Um but uh, after your lengthy <laughs> lengthy, lengthy manifestation. You have <laughs> Mr. already Mr. consumed for minutes. Just one question, Mr. Mr. Chair. Mr. <laughs> Chair. Just Chair. one question. Yes, the honorable Marcoleta. May I offer a counter manifestation, uh, Mr. Chair? Later po, uh, One minute na lang po siya and then Because I may will I'll almost limutan yung continuity ng yung flow ng discussion. I'd like to ask only, Mr. Chair, by way of manifestation, is there anybody who is questioning the power of the purse of Congress? Is there anybody who is questioning the legislative function and oversight function of Congress? Is there? Mm. Because if there is none, then we are not supposed to uh, uh, overextend the discussion or any manifestation because nobody. Is questioning that, and I think yes, nobody would right. question that. E even the privileged speech of the honorable Valeriano, I think the proper question there, the proper title is not asserting the power of the purse. We should not assert it because that power is inherent in us. Mm. Asserting or not asserting that power is of no moment. Yun po ay birthright. Yun po is inherent right of Congress and let me make a record the office of the vice president to my mind did not undermine did not undermine the power of the purse when she personally came in the first hearing and presented herself including the budget by way of a powerpoint presentation she made a presentation mr chair and after that she made a categorical statement that she, she said, I forego, Madam Chair, I forego my opportunity to defend the budget of the Office of the President by way of question and answer, and instead I leave it to the discretion of the House of Representatives on their decision to decide on the proposal as presented. This is a very respectful answer. Mr. Chair, I did not find any offensive remark in that particular statement. She gave the entire House of Representatives the entire discretion, the entire right to decide on the proposal she presented before us. Why would we blame her for saying that she disrespected Congress? No, sir. I think it was triggered by the fact that questions were asked in relation to the, in, to the confidential and intelligence funds. To my mind, Mr. Chair, these particular funds were subjected to a notice of disallowance. But the notice of disallowance by its nature, by its very nature, Mr. Chair, is contestable. It is appealable it is yet to be explained and initially as explained by the representative of COA the notice of this allowance suffered by way of supporting documents by way of non-compliance with certain requisites what if the vice president is able to provide all the supporting documents what if finally she is able to come up with the requisites required in order for you to to, to consider that all these funds are eventually are allowable and they are not disallowed. And chances are she may be able to do that. Hindi po final judgment ang notice of disallowance. As a matter of fact, based on COA's own representation the other day, mm. the Vice President received the notice of disallowance only on August 24, 2024. Which means, Mr. Chair, the Vice President has six months We didn't wish to reply and make an answer. That is correct, Madam Kowa. So six months is up to February 2025. We should give her all the allowance. We should all give her the time because six months is six months. So why are we rushing to make a judgment? As a matter of fact, as I have already initiated earlier, Mr. Chair, when you said that. Anything we can discuss in this committee, provided it is of public interest. And you said that intelligence funds and confidential funds are public interest. But I said because of our own rules, we should make a prior and preliminary determination that is directly and principally connected to malfeasance, misfeasance, or nonfeasance. We have not made that determination. How can how can we now begin questioning? whether or not the intelligence funds covered by an initial notice of this allowance is already dire directly and principally connected with non-feasance or misfeasance or malfeasance. Madam Koa, how many agencies of government today are subjected to notice of this allowance? Do you have a number? How many agencies today? With all Chair, due respect to, order, to the I, uh, But that is a question I will leave, and I will yes. terminate my but, but, my my manifestation, Madam. Yes, but I will. Uh, I, believe, I would Mr. like to Chair, respond. This is still my time. Yes, but I would like to respond to your uh, manifestation, uh, Congressman Marco Leta. Parliamentary Let inquiry, me, Mr. Chair. Parliamentary inquiry. What muna. is the parliamentary inquiry of uh, the honorable? I would honorable like advantage. to ask the honorable Marco Leta. Is he rebuking this committee? Nako. What is the question, Mr. Chair? Are you rebuking this committee? Why am I supposed to rebuke the committee? I am you not. Been... ito na, ito na, ito na. Si Atras. Galit na galit. Ha? Tama na yung sinasabi ni Kong uh, Marcoleta dito. Ha? Yan mga kaso na yan, pwede yan sa susgado. No? Bakit ta uh, pinipilit pa rin dito? Ha? Ano ba yung uh, kinocover up nila dito? ilan daw yung uh, ahensya na may ganung ano? 'Di ba? Budget. Bakit uh, sa Office of the Vice President lang kailangan ungkatin? Hmm? Ah, uh, diretso. Saying things for a while. What? You have been rebuking this committee. You We were, we're, not, were, not, blaming the vice president on this. wow! <laughs> Wag ganon. Halata. Ah, halata. Ay, ay, Marculeta, we I are not question. blaming not the right to to one minute, one eh, one to suspension to is the game chair. To iba yung, iba yung ano na to, ano, style. Oh, may nagsasabi nga na ano to eh. Uh, ano ba? mayro um, ma, uh, mayroon na maka, ano, mabuti raw yung loob nito. No? <laughs> Galit na galit sila, no? O yan ah, na, nakita nyo na, ha? Uh, dito sa sitwasyon na ito, eh, talagang, uh, bakit kailangan maging ak, um, umaksyon ka ng ganyan, no? Ha? Hindi hindi maganda para sa isang congressman o representative na ganyan ang style. Alright? O, hanggang sa susunod na video, Bibigyan ko kayo ng mga, mga iba't ibang magagandang video pa. Ayan, ha? Salamat po at magandang umaga!